Nhlangano kumbe mhone ku avuxeni vayingiseri vahlaleri vaseketeri a ndzi ta vitana hi mhone ku vaseketeri va Xitatala Productions na mu amukela nakambe eka nongonoko luwa wa hina luwa wa going local hi fambaka na titalenta ta local tanihiloko ni vurile ku titalenta ta local vonani nakambe hi vile na huma kambe hi le ha ri studio xa xa Niki va ri Niki music studio what. So hi na nqambi yin'wanyana ma vona loko i fambisiwa hi moya nqambi leyi a hi la ta yi vhakela ivi kasi loko hi vhaka a Niki studio hi ta kuma yi ri kona hi vhe hi ku ri hayi Xikwembu i xi kahle ngopfu hi amukela. Mi pfukile? Pfukile ngopfu. Hayi no hi pfukile vona before hi ya kule mi ngo tivisa vayingiseri leswaku hi n'wina mani mi huma kwini na leswaku mi endla yini hi sweswo leswi hi nga mi kuma mi ri ku swi endleni kwala. Vayingiseri lava i Chabalala Matimba Abner kusuka kwala Oliphant's Hoek. Ni kulele kwala ni munhu loyi ni tlangaka music aka Niki Music leyi hi nga yi vitana Life Record nkarhi wo leha. Hi kumane endleleni ni sungule aka D_J Msola so mara stage name ya mina hi mina Abner Vunanga. Laha ni pfaku ni ti vitana Doctor Vunanga wa rirhandzu se Abner loyi i vito leriya ra mina ra khale na khale leri nga pasini Vunanga i vito ra mina ra vuhlangi a ni hamba ni vitanisiwa swona ende a ni nga ri lavi mi swi tsundzuka sweswo masiku hinkwawo. Okay lero kahle a vo mi vitana mi kha mi nga swi tsakeli. Mi kuma ku loko ni kha ni famba na manana ne mi tiva ku mhani wa Vunanga a ni nyangatseka ngopfu a ni twa ingaku ni ngo hoxa na xitina. Ene mi nga ri ku swi tiveni ku ri somehow somewhere va le ku mi profeteni. Ya swona a ku ri swona hi mhaka ya ku loko ni nyangatsekini ni vone ngopfu ma-Nigeria loko ni kwatisiwile a ni fika ni tshama ni yimbelela nghoma yo ka ni nga si tshama ni yi twa helo. Sweswo swi ngo ta nhloko. A swi tele nyana. A mi baleka ta vusiwana kahle kahle. Ntiyiso wolowo. Okay leto so mi swi recognize rini ku mina kahle kahle talent leyi yimbelela yi kona laha loko mi suka a ka n'wina mi ku sweswi mi ya a studio mi ya ku rhekhodeni. Okay loko ni ta kota ku twisisa ku mhaka leyi na fanela ku yi endla a ku ri 2014. A ni ri a Marorwani Malale High School a ni endla grade 10 a ni endla science ne. So ku vuye ku va na function yin'wana ya ti-14 ta February. Ku vuye ku va ni nga swi teka like a jealousy ku nga ri yo ingaku ya dlaya jealousy liya yo ni nga ka ni nga tsandzeki ma swi twisisa. Yo va na ku navela. Ya ni vuye ni kuma ku na vanhu lava va nga kumeka va kha va perform-a exikolweni mara loko ni langutile ni vona ingaku a va ni tluli ngopfu. Even lava ku tivisisa ku va swi endlise ku yini laha ni nga lavalavana na D_J Msola na yena a kha a nghena a Marorwani hi nkarhi wolowo a endla grade 10 na yena and then hi pfunana ivi a ni endlela track ra nkuzi hi rona track ra mina ro sungula. Nkuzi leyi a ku ri nkuzi liya ya nkuzi mananga kumbe a ku ri leyo va ku kuma va ku khoma nkuzi vanhu. Ya a ku ri na loko ni ye xilungwini ni fika ni nyanyuka nyanyuka ni khome macheleni ya kahle ni tsakisa vanhwanyana ni tsakisa majita hi mabyalwa na tinyama a ku heteleleni va ni pulana va ni khoma nkuzi mara a swi nga lo humelela a ko va nghoma. Hi ku angarhela minkarhi yo tala vatsari loko va tsala ni va tsala vo tsala nghoma ku nga ri hi ku yi va yi karhi yi famba na vutomi bya vona. Nkarhi wun'wani yi va yi kha yi famba na vutomi bya vona ngo e i swilo leswi va munhu a nga fika khomiwa nkuzi kwale a ye kona yi va ku ni ta swi hoxa nghomeni. Se mara ya n'wina a mi nga ya mi yi hoxa nghomeni. Hayi a yi zangi yi va kona liyani a ni lo yimbelela. Mi twa swi mi tele. Ya. So mi release tinghoma tingani? It's about 14 tinghoma leti ni nga ti endla and vo tala va hleketa ku ti va ti tele ngopfu a ni zangi ni hindzisa ka 14. Vanhu vo tala va hleketa ku ti tele ngopfu. Hi mhaka ya ku va ku ri khale ni ri ku endleni ka music mara nhlayo ya tinghoma leti ni nga ti endla hinkwato na tetiyani tin'wani ni pfaku ni teka nkarhi ku ti yingisela ti endla 14 straight. Oh lero mi humesa hi single hi single hi I single. ntiyiso wolowo a ni tshama ni va na album na yin'we. So n'wina kahle kahle mi famba hi genre yini because a ni ngo ma vona album music ku na lava baka gospel. Ku na lavo ba Xitsonga, ku na lavo ba hip hop, ku na lavo ba ku ri kahle kahle to mikiselana n'wina mi famba yini? Kahle kahle, ntiyiso wu kahle, sweswo a ni se va sure ngopfu hi swona, ende swi vanga hikuva ku nga se tikomba ku amahlweni hi kwini. Ni tlangini Xitsonga na DJ Asha, ni tlangini disco na DJ Nicky, a yi hlekisa ngopfu nghoma ya kona yi ku va lava byala ne. And then ni tlangini local house na DJ Msola. Nicky a ni tlangela hi nga ku like Tsonga pop ya vo R&B, sweswo a swo create hi ku ya hi ku mina ni yimbelerisa ku yini. And then ni yimbelerini hip hop na Mahlasela kona kwala, yi kha yi tlangiwa hi DJ Nicky. Kahle to tala ta tona ti produce hi DJ Nicky. Hi te hi bana yin'wanyana va ku hi ti tlanga tigigini hi ri na DJ Austin, a yi ba swinene ya xihouse na yona. Tele tigigini. E lero wa ti tele ti nga ba handle ka reggae na tin'wana na tin'wana na vo xingondo. Oh yes, so ma feature. Ya, hi swona sweswo, na feature na So feature. Loko mi feature, fana van'wana loko mi kombela va nghena studio, i lava ku ri a fika ku hakerisa. Loko a nge mi la ta n'wi feature ka nghoma n'wina ku ni hakeli, se n'wina mi lava munhu loyi a mi hakela, mi n'wi hakela, kumbe mi kuma vanhu lava mi nga like mi tirhisanaka ku loko a lava ku feature-riwa a featureka, loko mi lava a lava n'wina mi n'wi a mi feature na n'wi featureka? Kahle kahle, sweswo swi determine hi xiyimo. Vanhu lava hi nga featurana hinkwavo, ku hava na wun'we ni nga tshama ni humesa mali kumbe a humesa mali. And then sweswo a swi vanga hikuva hi hanya hi ku tirhisana no tshembana, mara hi ku famba ka nkarhi swi ta va swi kha swi hi pfumelela ku hi huma, kumbexana na DJ Nicky mi twa ku hi tlange risimu kun'wani as a team nyana, or ku ri mina ni nga feature vona, mara hi khi hi twananini ku yaleyi va nga ta yi lava kwale hi nga ta yi humesa, hi ta fika hi humesa, and then hina hi va hi kha hi promoteka. So loko mi ri ni nga vulavula hi ku ri loko mi ri ku performeni, ma perform swinene, va mi rhamba, mara mi vona nga ku ri loko va mi rhamba ma charge musi? Ya, eminkarhini yo tala ni tala ku va ni chajini, no hlangana na makhombo ta ku Ni hlangana na khombo ni xo vayingiseri va tsakela ku ta swi twa lava nga ku hlaleli ka video leyi ku i khombo muni leri mi nga hlangana na rona. Na nghoma yaleyo ya khombo muni yi ze yi huma, a yi produce hi DJ Stone. Ni tshame ni performa ka tifiya ka hoyahoya a ti yangi ka magoro ne. That was my first performance loko ni tsundzuka kahle ne. Eish, ma tiva ni kuma ku loko hi fanele hi hola va vulavulaka ku yiviwe mali, hi dyisiwa swakudya swin'wanyana nga ku swa n'wakulanyana, so swa kona a mi nga ta byi rhandza. Va hi layicha xibekaranini, va hi vuyisa kaya, hi kha hi voni ndlela. Ni ta ni rhambiwa hi yin'wana ntambi, yi ni tshembisa mali hi ya a ka mapajero. Loko hi fika ka mapajero, loko se ku fanele ku kumiwa mali, ni kuma ku a va ha vonaki vanhu lavaya, plus a ku nga ri na special transport, a va ha vonaki ku va le kwini. Kasi ni ta ni ya va jun'wani va hlometele hi fasitere, ni kuma ku se va le ku dyeni tikhexini. Ni vula ku ti vuye ngopfu, a hi hinkwako laha ni nga va ni kha ni hola, mara ni kote ku va ni kha ni swi amukela hi mhaka ya ku a ni vi ni lo luza i dyondzo. It's one thing I've realized loko swi ta ka ti-local artist. Munhu i rhamba vanhu, ivi mi twanana hi price, mara loko se mi fanele mi hakelana, a nga ha twanani na n'wina. A ku byela ku phela wena a wu va nqambi leyo yini, a ya ku holela hi plate na madleke. And of which swi downgrade ti-local artist na ku va swi ku discourage tanihi artist ku ri swi lo kahle kahle mina ni ta tirhela vuswa na madleke. Eh, ntiyiso wolowo, and a kaya va kha va tiva ku munhu i eku tirheni, loko i vuya i fika na ndlala, no i lava ku xaveriwa xisibi xo hlantswa, ku ve ku munhu va n'wi tiva hi ku hi ya nga ku rhamba. Lero ni vula ku hambiloko ku ri ku mi nga ni vutisanga swona, a ni navela ku ingaku swi nga hungutana nyana swilo leswi swa vanga rizondho eka vatswari. Mina ni nge pfuki ni vilerini hi sweswo hi ku ni va ni kha ni dyondzisiwa, mara loko vatswari va va kha va swi tiva ku munhu i ni tekini a ni endla swo fana na sweswo, a va nge tsaki hi swona. Va nge he kumani. I ntiyiso. Hi ku ri va ta twa ku swa i phundisiwile, ku ri a mi twanani kahle emasungulweni ku ri munhu i ta hola loko ku fika nkarhi wo a hola. Ni tlhela ni lela. But that a ni swi twisisi ku ri why vanhu va ya mahlweni va karhi va endla swilo sweswo, mara loko ko rhambiwa nqambi leyo duma, yi hakeriwa hi nkarhi wolowo va nga twanana, loko ku ri ku yi ta lava deposit before yi ya ku chayeni. Va ta yi nyika deposit loko yi heta ku chaya same time va yi hakela a swi talangi ti-complain tinqambi letiya. I ntiyiso. Mi vona nga ku ri reason va languta ku ri munhu kumbe njhani? Hi nga vulavula hi standard ku va na ku va munhu a teka munhu cheap na ku va munhu a vona ku ingaku loyi swi n'wi fanerini, loyi a swi n'wi fanelangi, ma swi twisisa? So ka timhaka to fana na sweswo, endzhaku ka nkarhi swi endla munhu a va na problem. Swa endleka munhu a ni rhamba, a fika a nga ni hakeli, a kuma ku a ku ri last month ya mina ya ku va ni humelela hi side ra music. Swi nga endleka loko se no va ni ri right, a ta a fika a ku wa ni kombela, loko ni ku na ala i ya ku vulavuleni ka ku biha, leswiya va nge i positive word of mouth. Yeah. Ni xo va swi twini vayingiseri. Yeah.